Ua si, ua si. Qhov chaw no nqaim thiab. Sab tod siab, sab tod qis. Rau qhov muag. Kov me. Rau nrov kiag xwb. Ua raws tes xwb qw. Yeej txawj os, li ntawd txawj tiag os, li me ntawd. Rau kuv yeej lawm. Txhob qw, txhob qw. Txhob qw kiag. Yog seb plab dua dab tsi pub. Ces mas qhov, cog qhov ib dab thiab. Teb cov av no yeej tsis muaj. Ua si, rau piam, ncawm. Ua si, ncawm, rau piam. Ua si, ncawm. Ua si, rau piam. Ua si, rau piam. Ua si, rau piam. Nyuag qis tiag. Ua. Cov dab loj muaj zog. Ncawm rau piam. Lub sim rau piam. Cov dab tshua khov, cov hmo av no tsis muaj. Ncawm rau piam. Tab sis nws yuav ua kub, zaum no qos ua kub xwb. Yawg sab dhau ria tsis tau. Tas zog, qaug zog li, tsis tau li. Qaug them. Qhov no txhaj xwb. Tsis tau, tsis tau. Tsis tau. Txhua txhua.